concientizar a todos para que nuestros animales no corran un gran peligro de desaparecer. Es por eso que debemos actuar para garantizar la supervivencia de las especies. Hola, mi nombre es Mía. Un hábitat es un lugar específico donde viven varias especies. ¿Cómo protegerlos? Evitar la deforestación, evitar la tala de árboles, respetar las áreas restringidas, evitar la contaminación de las reservas naturales, las aguas y la principal, plantando árboles nativos. A pesar de que el planeta y el ser humano cada vez está poniendo las cosas más complicadas para la supervivencia de muchas especies de animales, ayudar a la preservación de la fauna es una oportunidad vital, insuperable y auténtica. Porque el respeto y el cuidado de los animales es algo que no debe ser olvidado por ninguna de las personas que habitamos este planeta.